liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak mi lɛ nɔŋ ruacni. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 1 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Te luaac wee kä yɛn ɛ diaal kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö canɛ ruɔ̱n mi jadid canɛ jɛ cop. Cir mi kɔn liŋ ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 1 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Ɛn ɛ te luaac wee kä kɔn diaal koci kɔn ruɔ̱n mɛ canɛ jɛ cop. Ŋäc kɔnɛ, ruɔ̱n pay wee cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Bɛc ɛlɔ̱ŋ, of course, in mi ŋäc kɔnɛ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, mɛn bä nyuak yɛ kɛɛl, kɛ nhiam, bä ruac kɛ kui̱ Gambɛla, banɛ kulɛ wee kä nyiŋ South Sudan. Banɛ tin ci rɔ yɛn lar in walɛ, rɛy wec kä Gambɛla banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Bi kɔn lat kɛ in banɛ kɛ liŋ. Ɛ lɛr mi bec bec, ɛmɛ danɛ ci tuɔk rɛy dhuaran kä Gambɛla. Ɛ kan wee kä mɛn tuɔɔk ɛn walɛ kam bär kɛnɛ buny, kɛ nhiam canɛ mɛn danɛ ji̱ tuɔɔk rɛy dhuaran, kiɛ gua̱th dan ti nɛ kɔn ti kɛ thi̱n, kä Pinyudu canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Pinyudu thiaŋ kɛ thaa 12 kɛ wäär, a wen na kä ruɔ̱n mi jadid. Thank you. A wen na kä ruɔ̱n mi jadid kɛ wädär, cɛ jɔɔc a guan wä cɛ tekɛ ram kɛl mi la gɛŋ gan kiɛ lɛt kä Save the Children, kä Pinyudu kɛm, mi wut Nuɛrä, mi wut mi luɔthkä, kɛ ram mi di̱i̱t. Ɛnɔ, ca wut ɛmɔ, ca yiëëdɛ, ca jɛ bath thiaŋ. Nɛy ti kɔn bath kɛ yiëëdɛ kɛ bär, ci dɛ mac kɔnɛ, ci bär, ci kɛ run wut Nuɛrä nɔmɔ, ci kɛn ɛ näk kä Pinyudu kɛm wut Nuɛrä. Canɛ ruac thi̱n, pan ɛn ɣöö dee nɛ kɔn dee kɛ run gaŋ, kɛ kɛm ni diaal ɛn kɔn tekɛ thi̱n. Jewi kɛm, Pinyudu kɛm, a wen ɛ kɛ jɛn Tharpam kɛm. Kɛn kɛm da̱ŋ diɔ̱k ti ti ko kɛn guäth kɔn kua kɔn target thi̱n ɛ bär. Ci kɔn ruac ɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛ run gaŋ. Mëë ci tuɔk thiaŋ, kua lɛ celebrate ni jɛn New Year 2026. Ci bär cikɛ wee, ci kɛn duel ɛmɔ ci kɛn ɛ töl. Mɛn ti diet ɛmɔ tëë thi̱n kiɛ wut ɛmɔ tëë thi̱n. Kɛ wa ci kɛn ɛ wä näk rɛy duel. Ca report ɛmɔ ca no̱o̱ŋ, ɛn ɛ tin kɔn tin te kä Pinyudu ni ri kɔn la Nuɛri tin te kä refugee camp ɛn wi̱ni mi. Ɛn ɛmɛ riɛk mi ci tuɔɔk, ɛ just luaac ɛlɔ̱ŋ. Den thom ni solidarity dan kiɛ diɛɛr ran kɛ mi jiäk dan ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi, ɛn ɣöö mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Go̱r jɛn ɣöö dee kɔn pa̱r kɛɛl kɛ ci manä dan kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö nɛ kɔn diaal kɔn tin tekɛ refugee camp ca kɛ luäk. But canɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee na rin gaŋ ci rɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Komi cɛ kɛn ɛn ɣöö ci kumɛ Gambɛl ci nɛ kɔn cikɛ gaŋ, yɛn nɛ ti te wanɛ mɔ di yɛ run gaŋ. Ɛ nyɔk canɛ ruac bä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ. Nɛ kɔn diaal kɔn tin tekɛ refugee camp special ɛn Pinyudu. Ɛn ɣöö dumɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi di yɛn jiɛɛn kɛ jɛ. Kiɛ di yɛn a go̱r rɛr guan ɣöö ruɔ̱n a bee, kiɛ rɛy run kɛn mi ti kɔm can cop thi̱n walɛ cäŋ 1 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Yɛn ɛ tin kɔn ti la camp chairman, dit, amäni ŋuɛni, di yɛn duɔl ko duɔɔp dan di yɛn jiɛn a jɛ rɛy wec. Ko ɣöö bär, ɛn tɛm ruac na wän kɔn kä agenda dɔ̱diɛn, cɛ lɛ la ta agenda ni tëë kɔn, wän kɔn kä rik. Kɛ ɣöö bär yi kɛn a ka̱m raar ɛn ɣöö bi ɛ kɔn näk. Kä gua̱thɛ dan la vulnerable lo̱ŋ kä kɔn ɛ refugee camp. So nɛ mɛ dɛr wek yɛn i̱ diaal kɔn ti la Nuɛri in te rɛy camp ni. Ɛn ɣöö näk dan kiɛ näk ɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ näk mi ci rɔɔdɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Unless canɛ kɔn, canɛ rɔɔdan kɔn mat kiɛ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. So nɛ mɛ go̱rɛ jɛn rɔɔdɛ inyuak yɛ kɛɛl. Ɛn ɛmɔ jɛ riɛk ɛn ci rɔɔdɛ la thiaŋ, ci man di̱t ni ŋuan cikɛ ruac thi̱n ɛn ta̱a̱ riɛk ɛn ɛmɔ, ko ɛ riɛk pa̱ny, ci riɛk mi tɔt. Gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö dee jɔwdɛ ɛ ramdan ci ruac dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl bäni kɛ ɣöö di yɛn a liŋ, mi dɔ̱ŋ dɛr a gɔaa, di run pal piny bä kɛ liŋdɛ kɛ gua̱a̱th tɔt. Ɛn ɔ tëëkɛ ciek mi ci ruac kɛ jɛn ta̱a̱dan ci kɛ tuɔk thi̱n. Go̱r jɛn ɔ bä jɔwdɛ, bä jɛ ŋa̱r gua̱a̱th ɛn kɛ ɣöö bia jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ. Mi lat kɛnɛ. Ban jɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci tuɔɔk jɛ kɔ, ŋäc kɔn mi tëë mi ci tuɔɔk la thuɔ̱k, ci kɔn tekɛ nɛy ti mɔ ti thöp kɛ report ni bä thɔŋ mi kä Pinyudu ɛn ɣöö mi tëë mi cuɔt laat. La bikɛ nhial bikɛ kɔn lat mi dan tuɔk ci mëë dan ci tuɔk kä jiɛwɛ ci kɔn nɛn ci kɔn tekɛ gaat Nuɛri bi nhial ti ruac. Ɛnɔnɔ. So kɛnɛ mɛ ban jɛ liŋ bäni mi dan ci tuɔk gua̱a̱th mi kɛl. Just ban liŋ ni gua̱a̱th tɔt, ban wä kä ma dɔ̱diɛn. Okay. Ji̱th ti kɔn in te ti piny in duk. Kɛn lääri ti ri̱i̱t kä bä kɛ kɛ kui̱da. Kɛ tämɛ ci liaa cɛ te wanɛ kä kɔ. La kɔn ca nɛy göl piny ɛn tämɛ. Ruany jɔk mi bia liŋ. Ɛn tämɛ ca kɔ näk raan. Ram mi di̱i̱t mi te guäk gan mi yieen ɛ gaat. Ɛn tämɛ ca pär mi nakä jɛ. Lär in dan in kulɛ wä kä yɛ ɛn ɣöö bia ŋa̱c. Ɣöö ni ɣöö ciɛ man kɔn ni bär. Ɛn tämɛ la duɔ̱ɔ̱r a latkɛ bɛ kään ba wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kä li̱w na ŋa̱c kɛ jɛ. Tämɛ lia̱a̱ kä kɔn rɔm ɛ ji̱th cɛ cop. Kä kɔc ce̱tkɛ run tin ci wek a wä. Mɛn mi ce̱tkɛ tämɛ. Ɛn a ɣöö ca wur mi ca li ni a lul. Ca nɛ kɛn ɛn ciek a ruacɛ. Ɛn ciek däman ma gɔaa rɛ ja piny cieŋ ɛ riet cieŋ ɛ luäŋ. Ɛn tämɛ gaa diaal ka piny. Kɛ tin lätdɛ thil ram bikɛ lɔ luäŋ rɛy dhɔaar ɛmɛ. Ɛn ciɛ jiɛn thi̱n ɛ walɛ. Ruacni jiath lɔaac ɛn tämɛ. Ji̱n kumɛ. Ji̱n kumɛ Ethiopia kɛ bi jɔw mɛ. Biɛ liŋ. Min näk nɛy kɔrɔ mɛ ji̱th mi ma nɛy kä thirɛ dɛ ni. Kä nuääri tin cial ɛ nuääri ɛ ciöt kä mi cial i̱ nuäär. Kä ji̱n kumɛ Ethiopia kumɛ gaŋ nɛy ja̱a̱ni. Kä ŋu tɛɛkɛ lia̱a̱dɛ mɔ. Kɔn ci nɛy cia kuoth. Ciekɛ nɛy diŋ ti kɔ̱kiɛn. Kä te nɛy tetdädu. Kä kɔn cakɛ ji̱ bi la duɔ̱ɔ̱r kä kuoth. Kɔn bakɛ pal kɛ lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Bia ta̱a̱ naan ɛn ruac kɛ jɔw bia liŋ. Kuadu diaal in kɔn te kɛ jɛ kɛɛl. Kuadu diaal in kɔn yieenɛ. Ca kä naŋ. Gua̱ndit bä. Ti kɔn ca naŋ kä jɛ. Ca naŋ yio̱w ti ki̱ni. Wäl bädäk. Ca kä naŋ kä jɛ. Ɛ ci ma kuat in kɔ̱kiɛn. Ɛ ciek ɛ ta̱k. Ɛ ca puɔn ca naŋ kä jɛ. Ɛ jɛn jɛ wä ruacɛ nɔmɔ kɛ ɣöö mi gak kä jɛ. Ɛn ɣöö ka̱n nɛy nä ci lia̱a̱dä cɛ ben. Ti la nakɛ nɛy. Ɛ cikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ba wä gak kɛ ɣöö nɛy ti dee dɔɔr jäl kä thiec ciöt kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛn nɔmɔ kä ji̱n kumɛ Ethiopia. Ɛ la ɣöö kɔn ca kɔn guic ɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ lɔcdɛ cɛ. Kɔ mi riaw nɛy kɔn rɔmɔ ji̱th kä lar jɛ nɛy ti kɔn nak kɛ rɔmɔ ji̱th. I̱ kɛ ŋa̱a̱ni ji̱ tɛɛrɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɔn rɔmɔ ji̱th. Kɔ kɔn gaat. Ɛŋa dee nɛy te tɛɛr kɛ jɛ mɔ. Kɔn näk nɛy bär. Bandi näk ɛ bär. Yɛn näk ɛ bär. Mac kɔn näk ɛ bär. Lät kɔn näk ɛ bär. Ram mi di̱i̱t kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri näk ɛ bär kä kɔn rɔmɔ ji̱th. Tämɛ wany i̱ jiath lɔaac kɛ ɣöö bia liŋ. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ ka̱pɛ Ethiopia jɔw mɛ bia liŋ. Ɛ la kuäär in te wi̱i̱ guäär mɛ min tekɛ kɔ kɛɛl kä piny duŋ mi ken ɛ thöp. Ɛ jɛn lär cia liŋ. Ɛ jɛn cia liŋ kuäär in käp i̱ in käp rɔm ɛ ji̱th. Mi ken ɛ kam yɛ ɛ jɛn jɔwdɛ nɔmɔ. Ɛ kɛn in kɔn ca naŋ ca puɔ naŋ kɛ yio̱w di ki̱n wäl bädäk. Ɛ kän tämɛ bunɛ cuŋä kä ninɛ cuŋä. Nin kɛ thi̱n kä but kɛ thi̱n. Ɛŋu gak kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu gak kɛ lia̱a̱dä mɔ? Kɔn nɛy ti thiɛ buɔ̱m. Yɛn kum min tekɛ Ethiopia guɛcɛ kɔ kɔn kɛmni. Ɛ guäthdiɛn bi nɛy wä thi̱n ɔ kä gak kɛ lia̱a̱dä ca lia̱a̱dä thöp. Ɛŋu? Ɛ kɔn ɛ ci lia̱a̱ ben kä kɔn. Ɛ la wä nuäär la li̱w ɛ kɛɛl cuɔr lia̱a̱dä. A ca gak ɛ kumɛ Ethiopia guɛcɛ jɛ yɛn nɛy ti kɔn in la nuääri. Ɛ jɛn guäth dee ruacdä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ dee ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth in rɛl rɔɔdɛ. Gɔaa yɛ, nuääri ce̱tkɛ jɔwä cia liŋä. Jɛn jɔwä da̱a̱n ɛn ca lat, kä ca naŋ kä social media. Mani kɔn kiɛ nyiɛ mani kɔn tin kɔn tin te kä piny du. Ci mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ram ɛn ca näk ɛ wut Nuɛrɛ mi Elder Michael. Ɛ jɛ ram dan ca näk ɛ bär. Kɛ jɛ ram mi lät mi lät kä Save the Children. Cia liŋ ɛn ɛ kuak kɛ diaal ca kä naŋ. Kuak tin kɔn tin la kuak dhuaarɛ. Jɛn lɛrɛ la gɛŋ. Jɛn ca näk kä ca naŋ yio̱w kɛ ti ki cuɔp ikin da̱ŋ wäl bädäk, 18,000 birr. Ca bi̱i̱ŋ kɛ diaal ca kä gɛt, kä ca naŋ telefoni. Ca telefoni kɛ ca kä naŋ. Kɛnɛ dee kɔn nak kɛ wun Nuɛr nɛ mɛ, kɛ wun bär, cɛ mɛ ŋa̱c kɔn kɛn bär, kɛn kua Nuɛr kua kä target ɔ, kɛnɛ kɛn Nuɛr ni ciaŋ. Riɛk ɛmɛ riɛk mi codɛ la thiaŋ. Ɛ nyɔk jɔw cia liŋɛ, ca lat ni wä nɛnɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la kua̱r Nuɛri kiɛ kua̱r kɛmä. Ɛŋu mi tɔw yɛn lia̱a̱ Nuɛri kɛ jɛ mɔ? Nuɛri la ka nakä ni run ɛ bɛr kä refugee camp. Ca jɔwdiɛn ca ja thop kɛ ca go̱r ɔ ba ŋa̱c ɛ rol Ethiopia. Nɔmɔ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ? Ɛŋu mi tɔw yɛn lia̱a̱? Ca jiök ɛn ɣöö yɛn nɛmɛ ba la lam kä yɛ. Kɛ ɣöö ɛn ram mi mɔ mi tɔw lia̱a̱ ran ciɛ bi la raar. Jɛn ɛ bi Kuoth bɛ ji̱ thiec. Kuoth ɛ ŋäc tɛ̈ni, ŋäc tin jiäk diaal kɔn ɛ latkɛ. Ni run, la kɔn ɛ bak kɛ ɣöö ca na näk kä piny du kɛm. Ciɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram dɔ̱ŋ mi lat ti diaal a ka guur kɔn lat kɛ rut yɛn rɛy dhuaaran kiɛ kä Nuɛri kɔn. So bɛr mi kɛn ɛ ka̱m raar, ci kɛn ɛ ka̱m raar ɔ bi kɔn näk kɛ pek ɛnan go̱o̱r kɛn ɛ jɛn ɔ dee kɛ kɔn näk ɛ jɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn Nuɛri dee nɛ lar ɣöö nɛnɛ, thilɛ kɔn option dhen ɔ dee kɔn ran gaŋ. But problem dan jɛ nɛ. Kɔn mi ca ran bi mat la kɛl, mi ci kɔn bi jal kɛl, liadan kiɛ näk kɔn ɛ bɛr ci rɔɔd bi kap cuɔ̱ŋ. So nɛ mɛ, mi liŋ kɔn ɛmɛ, ca jiök yɛn Nuɛr diaal ɛn ɣöö nɛnɛ. Dee yɛn ɛ jiök jakä ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Ta̱a̱ mɛ mi näk kɛ kɔn ɛni di kɔn la bär kä kɛm ni diaal kiɛ kä refugee camp ni diaal kɔn ti Nuɛr tekɛ thi̱n. Ɛ duɔ̱ɔ̱m mi mɔ go̱r ni jɛ ni ɣöö ba do̱r ba jɛ thuk. Ɛ la do̱r Nuɛri. Lakin a lar ni ɣöö ni di kɔn tin, ci kɛn kɛ go̱r, i kɛn ci kɛn go̱r refugees. Nɛ kɛ refugees kɛn nɛ kɛn indigenous people tin kɔn tin la do̱r kɛ ji̱ Gambɛl. Thil ram pɛl kɛnɛ, ɛ ji̱ Nuɛr South Sudan, ɛ ji̱ Nuɛr Gambɛl, kiɛ Nuɛr Ethiopia, ŋuɔ̱t ɛ nak ɛ ji̱ bär. So ŋu mi yuaŋ kɛ kɔn kɛ jɛ, kɔn yuaŋ kɛ kɔn kɛ disunity, kiɛ disorganized dan tekɛ kɔn mi ca dan mat kɛ ŋäc bär ni kɛ thuɔ̱k, ci kɔn ran mat la thuɔ̱k, thilɛ kɔn mat. Ɛ jɛn mi la jɛn kɛn bi kɛ ram kɛl mi di̱i̱t bi kɛn ɛ näk rɛydan, ba ci pal wee. Ɛn ɛmɔ, ɛ riɛŋ mi di̱i̱t kä kɔn. So yɛn ɛ tin kɔn ti kä piny du, kiɛ ni ti kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. La duɔ̱ɔ̱r cɛ pek dee cɛ jɛ cop, lia̱a̱ la jalɛ la kap kɛ cuɔ̱ŋ mi jɛl na kɛl. Then ɛ up to when banɛ jɛ wä kap cuɔ̱ŋ mi ci tämɛ. Mi ci nɛy diaal cikɛ mat kɛ lɔc kɛl, la go̱r jɛn ɣöö ba solution ba jɛ nööŋ. Dhɔr ɛ cɔal kɛ mɔ piny du, la refugee camp te thi̱n cɛ jɛny kɛ gua̱th mi bɛɛr kä nakä Nuɛr thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëëdan, ca na jiök ɛn ɣöö yɛn ɛŋu mi cia jiɛn, ɛŋu mi ci na jiɛn, ɛŋu mi ca ji̱ wɛn cakɛ jiök ɔ, ɛn ɣöö bia nɛy relocate kä Gambɛlɛ. Gambɛlɛ tëëkɛ camp ni ti ŋuan. Ti jiäk ɛ thi̱n, ti thar pa̱a̱m ti thi̱n, ti kɔn kɛ mun mi di̱i̱t. Ɛn gua̱th mi cɛ la gua̱th mi mɔ nakä kɔn thi̱n, ɛŋu mi ci na jiɛn thi̱n. Ŋa̱c jɛn ɣöö tëëkɛ Nuɛr ŋuan ti ca jɛ nhɔk rut tëë kɔn mëë ci na kɔn ruac jɛn ɛ, ɛn ɣöö Nuɛr dee kɛ jiɛn kä piny duɔ̱ɔ̱c cikɛ duɔl, cɛ tekɛ nɛy ti lo̱kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëë Nuɛr ci rot ɛn bar ɛn wi̱n mi dɔ̱ŋ ci ti ŋuan ti ci gua̱c ci kɛn kɛ lat dhɔran kɔn Nuɛr ni piny. So lo̱k kɛn ɣöö bo̱o̱r in bi thieek ɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö gua̱th ɛmɔ lɛl bɛr lɛ kamdan tin te kä Abobo. So bɛcɛ mɛth ni ɣöö bi Nuɛri bi kɛn wen wi̱n mi so la bɛcɛ. But mi ci na ben cieŋ ɛŋu mi ci na rin gaŋ jɛ, den a rin gaŋ bä the same way gaŋ ran rɔɔdɛ kä piny du kɛ jɛ. But mi di na dhɔr mi cia dhɔran kɔn ɛn piny du tin bɛr thin kɛn kɛn kɔn, kä ci nɛy ti kɔn la kua̱r refugees ci kɛn solution ci kɛn provide. Ɛŋu mi di lat ma yɛn yɛn ɛ cɛr. Cia rudun de gaŋ kä rudun yɛn nɛy ti kɔn la refugees. Kɛ ɣöö thil yɛ mɛc, di yɛn mɛc jiäkni. Kä ku yɛn lɛ la ni ti bar kɛn rɔ̱diɛn rɛy rikä. Di yɛn rik lɛ wä ji̱ gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Na mɔ la na ruac kɛn ti kɔn ti la ji̱ wɛn kɛ ɣöö ba jɛ kap cuɔ̱ŋ. But mi cia bi ruac kɛ ji̱ wɛn. So na mɔ la jɛn rik. So cɛ gɔaa ni wä dee kɔn gua̱c kɛ ɣöö lia̱a̱ ni ciaŋ. Diɛw jɛ cɛ kɔn ŋuaŋ bɔ luŋ kɛ lia̱a̱. So na mɛ dee la jɛn daanɔ tuɔɔk rɛy wec, kä piny du. Gua̱a̱th mi ca wun wä rɛy a näk thi̱n a bɛr ti la rebel. Wanɛ kä Gambɛlɛ. Okay, kɛn kɔn kä Gambɛlɛ, bä kul ben kä Gambɛlɛ, can wee dhɔr cɔal kɛ ma Asosa. Asosa ti kɔn kɛ gaan Nuɛri report ca nɔŋ ni mi dan kɛ run waŋ. Ɛnɔnɔ, but gua̱th dan, ti ri kɔ kiɛn latdɛ, ŋäc yɛnɛ. So report ca lat kä Asosa gua̱th mɔ, report mi bec bec, mi bɛ nyuak yɛ kɛl. Ti kɔn kɛ gaat Nuääri mɛn kɛnɛ wuni kiɛ dhɔl kɛnɛ guar nyiet ti kä Asosa. Gua̱a̱th ɛ danɛ tɛt kɛ da̱m ni thi̱n. Gua̱a̱th mi ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ bakä wa kiɛ ni thiaŋ kɛ wäär cɛ tekɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec. Ɛ nɛy rɛ tɔ̱, cikɛ wee cikɛ nɛy ti kɔn la Nuääri rɛy duëlikiɛn gua̱a̱th dan tɛt kɛ da̱p thi̱n ci kɛn ɛ ka̱m raar, kɛn ɛ ka̱m raar rɛy duëlikiɛn. Mi kɛn ɛ ka̱m raar ɔ, ba i̱ ka̱m raar kɛ gaat ku kɛɛl kɛ ŋäc kɔn tekɛ thi̱n mɛn nɛy ti dɔ̱ŋ tekɛ gaat. Ba ji̱ ka̱m raar nɛ ba duël ba jɛ go̱rɛ kɛn. Wa kɛ nhiam mi kɛ lɛl ci kɛn duël ci kɛn kɛ go̱r, then kɛ kɔrɛ, ci wä jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ, ci kɛn guäth tin kɔn, canɛ ilar nɛnɛ. Ci kɛn duel cikɛ na woc thi̱n, so mi cikɛ na woc thi̱n ɔ, then cuk yo̱ jiɛn. Mi na luny rɛy jɛ lɔ ben a rɛy dueli, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn, ci kɛn duel cu kɛn cuäth ni kɛn ɛ tuɔk. Ɛn cuäth ni nɔmɔ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn ti diaal kɔn ti thi̱n, ca ti diaal ca kɛ waŋ ɛmɛn kuak. And then kɛ kɔrɛ, ci kumɛ, cɛ ben, cɛ nɛy diaal kɔn ti la Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kä Asosa, rol Ethiopia, ci kɛn ɛ bi ka̱m raar, ci kɛn ɛ duɔl gua̱a̱th kɛl. Ɛ lo lat kɛn ni wä nɛy di dɔ̱ŋ kɛ nɛy di naŋ rɛy wec kä Gambela, but before kɛn kɔn conclusion kɛn kɔn ni lat, can jɔmɛ can jɛ mi liŋ tëëkɛ jɔmɛ ca lat gua̱a̱th mɛni mi gɔr bä nyuak yɛ kɛl bɔ kɛ kui̱n ɛn kɔn ti kä Asosa, can ɛ liŋ kɛl. Malɛ, malɛ. Nuäärä, cɛ nɛr kɛ malɛ bä ni diaal ti kɔn thi̱n malɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ani ma ni lur kandɛ, lɔ ruac mɛ ma lar mɛn, yɔ mi ci ral mɛn ni kɛ path, dee share kɛ path. Ko dee cop kɛnɛ tin go̱o̱r dɔ̱ŋ dee ruac kɛ kui̱diɛn. Nɛ mɛn ɛ lɛr wä kui̱ di Asosa mi ci tuɔɔk thiaŋ kɛ wäär. Ani yɔt kɛ ɣä kä thiaŋ kɛ wäär ni kɛ thaa 8. A jɛn yɔt kɛ ɣä kä kɛ jɛ mɔni. Lɔ kɛn ji̱ Asosa tëë mi ci tuɔɔk kä kɛ. Nɛy ti ni kɛ rɛy wecdiɛn. Thiaŋ kɛ wäär cikɛ mɛ ci kɛn kɛ duäc. Ni kɛ jɛn thaa 8 ɛmɔ. Mɛ cikɛ na duäc mɛ jɛn. Wä mɛni. Ci na kɛ lɔ ca mɛ ca kɛ liŋ dun wä ci na biɛt ca guic dɔŋ lɛl kɛn duäc ni kɛ kui̱ luŋ kä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ jiɛn cikɛ ben duel i̱ nak. Ci kɛn a ben duac raar dueli. Ma ci raan ŋuac raar kɛn gaak kɛ duel ɔ cuɔ̱ŋ. Ala ɔ dɔ̱ŋ bi rɔɔdu kɔl. Duŋ duel kɔ kɔrɛ. Bi lɔ loc duel ala bi wä tɔc duel. Mɛni mɛn ci kɛn a ŋa̱c wä nɛy diaal cikɛ loc duel i̱ kiɛn cikɛ kibrini kiɛn ka̱n cikɛ wec ci kɛn a dɔp kɛ li̱w cikɛ tiec na ci kɛn kɛ dɔp mɛni kuak. Mɛni mi ti kɛ yio̱w bä la kɛn ka dɔp rɛy duel mɔ kɛ thilɛ gua̱n bi lo̱k kɛ. Te kɛn kä wen ɛn juɔc kɛn a rɛy wec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni ci kɛn, ci wä thi̱n la duɔ̱c kɛn mec ɛlɔ̱ŋ kä juɔc kɛn a ci kɛn a juɔc ni wi̱i̱ car. Ɛn täämɛni, ci kumɛ federal mɛ cɛ liŋɔni, cɛ ku kɛn raar lɔ cɛ na, cɛ kɛ ben jiäk tekɛ wi̱i̱ car. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni cɛ kɛ cu jiök kɛ kua cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mi ci nɛy tɔ̱ni cikɛ rɔ cu wä tɔ̱w nɛy tɛn kɔn ɛn duɔ̱c mec. Ɛ tɛ̈ kɛ jɛ run waŋɛ mɛ mɔ ca na nyuɔr mɛn daanɛ lɔ ci na nyuɔr kä kɛ go̱r kɛ wä dee ruac dee jɛ lat. Ɛn täämɛni ci kumä cɛ na jiök nyuɔr ɛ liɛp a bä duŋ jɔk ɛ nyɔk ban ruac mɛ ban jɛ bä lat. Ɛ tɛ̈ kuɔl a wänɛ kɛn ji̱ da̱a̱k wä cikɛ dual kɛ kumä go̱r kɛn wä bi kä ruac ɛ tɛ̈ bi kɛn ɛ cak. Mi liŋ kɔn jɔw mɛn, jɔw dan ca lat ni mɛ dan kɛ run waŋ kä social media, ci mɛn ca liŋ. Ɛn ɣöö kɛn gaat Nuɛri kɔn ti rɛy wi̱c kä Asosa ca jɔɔc a guan ɣöö nɛnɛ ci nɛy tin kɔn tin, la nɛy tin ti kä Asosa la ji̱ wec cikɛ ben kɛ wɛr ci mɛn ca liŋ. Ɛn ɣöö cikɛ na ka̱m raar duëli kɛ kɔr mi cikɛ jiɛn na wä na tɔ̱ɔ̱c, and then cikɛ nyɔk mi luny kɛ jɔk ci kɛn duëli kɛn kɛ bɛ waŋ. Ɛ duël ci kɛn kɛ waŋ, kä ci kɛn kɛ waŋ duël mɛn kuak Nuɛri. Kuak tin kɔn kulɛ ti kɛɛl kɛ kɛ. Ci kɛn kɛ waŋ, ɛ mɛn tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee kɛn kulɛ cam. Bieynikiɛn, kölkiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn. So nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk in the morning, ca gɔ̱r message mi dan kualɛ jek. So mɛn tuɔk jɛnɛ. Wa kɛ jɛn gua̱th ɛmɔ, kä message ca jakä gua̱th ɛmɛ, kɛn it kɔn tin wɛn ɛmɔ. Ci kɛ la di wun ɛnɛ. Ɛ kɛn ni ɛn tämɛ ci nɛ tin kɔn tin, la ji̱ wec pa̱nykiɛn, cik rɛn bar ci mi cia liŋ, but ci ni ti kɔn la federal government cikɛ ben. Alo cikɛ na rol gua̱th kɛl. Ni ti kɛn kɛ rol gua̱th kɛl kɛn diaal. Wa ci kɛn kual kui̱n ɛ dɔ̱ŋ ba naŋ kä Gambɛlɛ, ɛnɔ kɛ thurbil wala mɛn lɛ rɔɔdɛ ka̱n kɔn ŋa̱cɛ kɛn, but ci kɛ la rɔ ca ni rol gua̱th kɛl. So ci kɛ la rɔ ni wä jɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ ɛnɔnɔ. Alo i̱ mean that jɔɔcɛ guan wä ni di moc kɛ thurbil di kɛ naŋ, di kɛ deport kiɛ di naŋ Gambɛlɛ kɛ ta̱a̱ daanɔ lat kɛ. But thilɛ mi gɔaa mi ca ni lat ɛ kɛn, but mɛn cia ŋa̱c ɛ ɣöö ca duëlkiɛn ca kä waŋ, mi nyuuth ɣöö tämɛ nɛmɛ ɛ kɛl ɛ situation mi tekɛ thi̱n. So mɛn dee kɔn ku lar jɛn ɛn ɛ kɛn ɛ kɔn diaal ti gua̱a̱th mi. Go̱r jɛn ɣöö kɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee kɛ jiɛn kɛ jɛ, derɛ gɔaa. Mi dee kɛ kumɛ jiök ɛn ɣöö nɛ luɔc kɛ kɛ Gambɛlɛ. Cɛ gɔaa dee na dee kɛ cuc ka Asosa, gua̱a̱th mi mëë dan kɛ kɔr kɛ 2024, ci kɔn the same situation. Ci kɔn nɛnɛ ni, kä ci kɔn ruac thi̱n bä. Mëë ca na ca kɛ kɛp, and then cua na cua kɛ deport. Nɛ kɔn la Nuɛri. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ 2025 dee pay wee ca na deport kɛ jɛ pay kɛl kiɛ pay rɛw ni. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ ni cɛ dee gua̱a̱n dee Nuäär dee kɛn nyɔk kɛ mi loc kɛ thi̱n. Mëë dan mëë ca Nuäär jiök ɛn ɣöö cua loc jɔk ci kɛn lo̱k kɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn ri̱t, you know. I mean, lo̱k kɛn ɣöö ri̱t kɛ rɔ̱diɛn tha̱a̱ŋ nath. So nɔmɔ derɛ gua̱a̱dɛ yɛn mi ŋɛn ti yɛn kɛ situation bec bec lɛ yɛn a go̱r bia loc dhɔrun yɛn ta̱a̱ dan thi̱n. Banɛ mɛ situation mi dɔ̱ŋ banɛ follow up kɛ gua̱a̱th in bɛ kɔ bi kɔn mi dan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ ŋa̱c. So canɛ pal kɛ kui̱diɛn kɔ dɔ̱ŋ bi kɛn a nɛy ti thilɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk kä raan. Cäŋ min ca lat ɛ kɛn ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ci rɔ bar kuac guɔ̱dan ci wä thi̱n a idɛ ca nɛŋ kɛ wal ŋui̱ tuɔɔkɔ a wa kuac guɔ̱dan tekɛ thi̱n. Banɛ full report banɛ jɛ jek kɛ gua̱th ɛn bi dɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ cikɛ message kɛn nyɔk mi gɔ̱r kɛnɛ, then banɛ jɛ liŋ kɛl. So wanɛ kɛ Gambela ci ri mɛn can liŋ ni wän. Ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ ci bɛr cikɛ nyieny kɛ dee ni tin kɔn la federal, ala dee ni federal. Gambela ca thiäŋ kɛ dec kɛ ni mɛn daan kɛ run waŋ kiɛ ni pan, ɛn dec ɛmɔ, wa ci kɛn bɛr in kɔn ti rɛy wi̱c kɛ Gambela, especially kui̱ yiër kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ram mi ŋäc kui̱ yiër kɛ jɔwdan ci ben kiɛ ca report gua̱a̱th ɛmɛ wa ci dec ni buny cikɛ clash kɛ dec ni kɔn la dec ni bɛr, wa dec ni bɛr wa kap kɛn ko̱r kap kɛn pol diaŋ kɛ jɔwdan ca report kɛ jɛ. Then ɛ wɛn ɛmɔ mɛn ci jɔɔc jɛ nɛ. Cɛ jɔɔc jɛn ɣöö ci bɛr, gua̱a̱dan dee kɛ wee wa cikɛ cu clash kɛ ni ti kɔn ti la yadik. Then ca lat ɣöö cɛ tekɛ mec ti ŋuan ti ca liŋ kui̱ yiër ɛmɔ ɛ lɔ nyieeny kɛn. So right now ca gɔ̱r bä, mɛni ni ti kɔn ti la bɛr cikɛ ruac kä piny ni kɛn ɛn ɣöö, cɛ wä gua̱a̱n tämɛ ko ci buny ci rin kä mat thi̱n cikɛ Nuɛri kɛn ka ɣɔr. Buny la kɛn Nuɛri la kɛn ka ɣɔr, federal government la kɛn buny la kɛn ka ɣɔr, kɔ ŋäc kɔn ta̱a̱ dan la bɛr kɛn ruac kɛ jɛ. So lat kɛn ɣöö, buny ca Nuɛri ɣɔr, kä ci thilɛ mi naŋ Nuɛri thi̱n. Nɛmɛ kamdiɛn kɛ kumɛ, gua̱cni kɛn kɛ kumɛ, then kɛn kumɛ mɛn la kumɛ decni, ko decni kɛn kɔn ɛ ca kam order ɛn tämɛ ɛn ɣöö bia wec bia rialikä. So cikɛ gua̱c kɛ kumɛ buny, then ci ko̱r yɛ yo̱o̱ tuɔɔk. Ca la dee kui̱ yiër ca thuŋ diaal ca kɛ gɛk kä ca kɛ joc, ɣöö thil ram mi ten wɛn ɛmɔ. So kui̱ yiër thilɛ mal thi̱n walɛ, a jɛn ɛn daanɛ cia liŋ. So mɛn wee bɛ kä nyiŋkiɛn kɛn bɛr bia liŋ mi daan lat kɛnɛ, cɛ jɔɔc gua̱a̱n ɣöö ci kumɛ cɛ nyiŋ kɛ kɛ kɛn bɛr kui̱ yiër, ca nɛ kiɛn kɔn tin te kä buɔ̱n cuali ji̱ something, cir mi jɛn tekɛ buɔ̱n mi ci nɔnɔ buɔ̱n dan nɛ kɔn wär ni ciaŋ. Wa cikɛ clash kɛ dec ni buny. A jɛn ta̱a̱ dan a lɛ rɔɔdɛ jɛ. A nyɔk kɛn rin kɔn la common force kä Gambela kiɛ buny nin kɔn ci ben ca la dɔ kɛn, kɛp kɛn a. Ni ri kɔn kɛp kɛn kɛ, kɛn ri kɔn ca guic ni wä tekɛ tet, kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, wa kɛp kɛn kɛ mɛn Nuɛri, kä kɛp kɛn bɛr, ba ni ri kɔn kap kɛ lo̱ŋ kɛ bɛr, kɛ jɔwdan ca lat. Mɛn dee kɔn kulɛ jiök kɛ jɛ jɛn ɛn kɔn i̱ diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛn ɔ yɛn go̱o̱rɛ jɛn ɔ dee yɛ lun tit. Mi ci kumɛ cɛ ben la naar rɔ̱diɛn nɛn kɛ kumɛ. Kɔs ɛn kumɛ run cɛ jɛ bi ŋic. Gua̱th ci ji̱k thi̱n ɔ dee ji̱ kɛp thi̱n mi cɛ ji̱ ji̱k ɛn ɔ ji̱ ram mi mɔ mi te kä mɛn daan lɛ rɔɔdɛ. So nɛ mɛ dee rɛ wee kä yɛ ɛn ɔ naan rɔ̱dun kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ kumɛ cɛ cop. Mi tem dee raan lat a wee lat karar a ci muarɛ wi̱c kä Gambela. Kɛ Gambela ca jɛ secure kɛ liw ɛ dee ni buny. Jɔw mɛ derɛ wee kä yɛ, derɛ guan wä di yɛn a liŋ. Lɛrɛ jɔak gua̱a̱th mɛ mi dee kuën yɛ, jɔw mɛ ca lat, rɛy dhuaran kä South Sudan. Kä South Sudan ti mi ci tuɔk thin ci mɛ ŋäc kɔn dhɔr cual kɛ Yuay. Yuay wa ci kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF wa ci gɛ rum thin. But kan full detail kan ni jek. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi ci full detail cɛ ben lɛ bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th dan ci tuɔk thin. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɣöö bi lɛr kɔn bikɛ ŋuɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn a happy new year, new year 2026. Ɛn a bia.